Enak juga tidur. Mudah-mudahan Bang Sanip udah pulang ke rahmatullah. Maksudnya pulang ke rumahnya. Ya udah. PA, PA. Sialan banget emang tuh Nunung. Ini emaknya lagi ngidam apa dia? Yang lahirnya juga bangkis kali dia nih. Udah lahir berapanya kagak pakai ajan. Ngedangdutan kali. Lah bangor dari dulu sampai sekarang. Kagak pernah hilang. Hah, lah loh. Hah? Buset. Ini air mati ini. Buset deh. Ada mati lampu apa? Nah, apa ini? Ada macet ini. Buset deh. Deh. Apes banget gua kalau gini mah. Mpok Siti gak bakalan suka dah sama gua. Sengkek batu keranjang cewek. Biar gue sumpahin, biar meleduk perutnya. Lah badan gua dikejar kesokan begini. Siapa sih lo? Nggak punya mata apa? Pakai nabrak-nabrak gue. Mpok Siti, ini aku. Aku. Emang siapa lo? Ini aku. Bang Sanip. Ya ampun, Bang Sanip kenapa jadi begitu, Bang? Mana badannya bau banget. Ih, si Siti mah ogah punya pacar kayak Bang Sanip. Ih. Bu Siti, jangan pergi. Bu Siti, Bu Siti. Bodoh amat, Siti udah kesal, bodoh amat. Aduh, Bu Siti, aduh. Bu Siti, aduh saya mau gua pergi, aduh. Udah enak. Aduh, saya mau gua, enak. Aduh, Bu Siti. Ah. Nenek gua, aduh, cia. Bu Siti, aduh. Apa sih makan gua dah? Assalamualaikum Bang Sanip. Keren banget Lembrong, dapat jackpot si Sanip. Sekarang tinggal cari di mana udeng-udeng gua. Gua penasaran sampai gini hari belum balik. Ada apa, Ron? Ada apa dong, mari? Lu tau kagak? Gua nih. Hah? Gua disuruh mutar. Gua. Gua udah kagak. Apa gua susah napas gua nih. Parahnya lagi nih, gua. Begini. Lu percaya syukur, kagak bodoh amat.